benê wes. Ez zonê xo ra zaf hes ken. Zonê xo qesî ken ke domanê mi kî zonê mi qesî bikirê. Ziwanê ma vînî benê se, ma zî benê vîn. Ziwan esto se ti estê, ziwan çin o se ti çin yê. Ma Zaza yê, ziwan ma Zazakî yo, ziwan ma yê pêrdê min o. Zazakî qisey bikerê, eslê xo vîra mekerê. 21 Gujike dinya de zonê ma û pî yo. Zonê xo xo vîra mekerê, çê de domananê xo de zonê ma qesî bikerê. Zonê xo qesî bikerê, domanî kî qesî bikerê. Janê ma nan sola mo a, janê ma eslê mo, janê ma kamîya mo a, janê xo xo vîra mekirîm, domananê xo rê bimusnirîm, janê ma vînd mebiro. Her zon zu dîna wa, her îsan dîna be zonê xo vêneno. Zon rêça ma wa, eke bî vînd, ma bêrêçe manenîme. Zonê ma Zazakî beno vînd. Zonê xo rê wayîr vejîme.